Tuni jong video kasem u hitin, date 18 ahin tuni hi. Masanga video kahin sem phot phot le, thu poimo, la poimo um e, tia video kahin sem hi kati jin. Ahin, tuni ahin hung jat chom jep intin. Thu poimo, la poimo jong chu thou nan tin ahin. Tuti le ahi, meeting jouse cancel ahin. Meeting jouse postpone kibol jeh ahin. Thu le la hi athah chu um dih naipon. Thu le la thah aum lou le, ipi ham, tua kinga hi, ipi bol u ham, ibola Milong te toh imacha thu um lou tam, ibola kidou lou tam, ibola kinel lou tam, ti jong um ding hin tin. Asei chin han tah khat um in, thil khat um in. Date 1, October date 1 a chu thungahna, langa Milong khu, toh eiho khu gam kichuna, gam vana toh gu nau athum u chu mun li jen ahin, hiche hi eihon ina phalpeh lou ahin. Date 1 nia chun thungahna kisem gu ahin, ahin iphal lou jeh uva chun, tichu meeting aban postpone kibol a tu hi date 30 lang geiya khu. Date 30 lang ding geiya hi meeting postpone kibol ahin. Date 30 jong kikihou dih lou ding ahi. Ajeh chu thungahna kisem gu a kida ahin. Akida le date 30 a kihou le hang ida thotho diu kan lou hi. Kan naisai lou, iti postpone na iti suhvo, to suhvo hai, to vo hai jong lou. Kan lou hitai e. Akikah u chu date 1 a kona chu akicham lou sa, akihou thei lou sa ahitai uva chun iti chan kihou, hoilanga iti le kihou jong le, kihou thei lou ding sa khi chu ahitan. Ajeh chu thil thumna ho hi ipi ngai ngai leu. Eiho tua highway Kanggui le Songpi Lamka lang kijot man lampi jong hi amahon ato pha dunga lha in, lai lampi highway pang dunga in kisa, in sah gu na ahin, kho sem gu na ahin. Chujong chu athum u la, number 1 dunga jao ahin. Ahin khatcha kiphalpeh lou lhangin. Khatcha kiphalpeh lou. Tia chun thungahna um thei lou kitina chu chu ahi e. Thungahna sem gu leu. Thungahna um thei louna khat um in, ajeh chu kihou thei lou sa khi a chu. Tua hi, ipi ham ibol u, ipi ham Milong hon bol u tile. Kama meeting a kihou thei lou leu. Namphu, tua hi namphu an man mai thei u hin tin. Atoh gu nau, tham gu nau chu, namphu a an toh gu mai thei u. Amasa jong namphu a toh uva, ahon jong namphu a iga chudoh uva, iga lahpeh u ahin, iga nodoh u ahin. Jong hi tabang bang chu abol lou leu chu, athu a la kihou thei talou va, a table a la kihoupi talou va. Khuti a chun, amahon hi, masanga JCB an tol ho jong chu, aum lai in khosung uva kho. Natoh hi anga thim thim kigo nu hile kilom in. Ahi chu bunker sem e tua hi. Bang panmun ding sem u ahin. Pumpi kho vel kol uva sem u ahin. Sa Milong kho ahi. Masang banga chu namphu a atoh lou leu la, kihou thei talou na, eiho toh kihou thei talou. Chu namphu a atoh gu nu, atoh leu, eihon amasapa banga chu, eihon namphu a thagum ipan diu tin ahitan. Eiho lhang lang lang, lhang lang hi, ei ha. Ti chu hi jengin, kijeng sa dem, kigo sa dem tabang hi jengin. Ken kei lung a kha gasei le. Tua kaga ginmo hi. Tabanga na hin tong uvinte tia kaga ginmo na hi. Changvo lai kaginmo e. Ajeh chu sa Milong ho hi atha tase na hi. Phailei chang abol lou ahin. Ahin eiho lhang chu thinlung sin ya le kham kham ma ba lou len tah tah, thinglhang lou nei uva, tua hi chang ho ya hoi thei hi. I changvo lai tah khu hin suboi inte katina kha, katina um in. Chang sei thei lou, jing le thai le hung bol hung sei thei lou, changvo lai an bol hung sei thei lou. Ahin Monday, Tuesday jong khun meeting nei, meeting khat um kit in tin. Hicha chu iti, hung kithulha diu, iti kivaihom diu ti chu khepon. Aban le date 30 a khu final decision la got nau jong kasei tan. Ti chu date 30 a dinga postpone kibol ahin. Ipi ti hinkho iman u, ihung tiu, ihung kithat u jeng u le ihung kinot u jeng u ti jong chu kasei thei naipon. Ahin, akasei thei lou vanga, ahung lhung ding ga vet le, ivet leng u se athim tabang tua ahin. Nikhat nia langa jou langa thil a kahin kap uve kati jong chu, athil chu kap maimai ahin hipon. Blank fire maimai abol u ahipon. Adan chu lou kon ho chu, agamlha thima khu, ana doi uva, ana kap u dan hin. Mi khat pa jong chun kakom hung khai ti ho jong asei atiuvin. Chutile, hijeh chun kilethuh pai le. Ga kilethuh pai le, chu that diu tina ahitai e. Chu that diu tina ahitai e, ahin, eiho chun reason pi hi la, ahile, tabang lom lom bon hilouva, iti uva, ikitim them u, ilunggel them uva hi, imacha suh nailou ahi, ahi mai jengin. Tulai WhatsApp news vet jongle hei ha. Anglo Kuki val thu, gamtin thu, muntina kei ga sei thei louna, boina ngen, boina ngen hei jeng, kasei nom jong hilou. Kei ga sei nom chu Meitei thu, Milong thu bou kasei nom in, lang ho chu kaha boipi nom be pon. Ahin, YouTuber, YouTube ma video sem tampi tah aum uvin, YouTuber tamtah aum in, amaho khun abol jin, abol jin uvin. Ken amaho kangansei jeng jin thu langa chu. Gal toh kisai lamkai, kikap tu toh kisai lamkai vang chu ken ka feel chu vang chang, chilang chule vang kei ka feel lou ding ahin. Hin tulai chu kikap to lom lom, kitha to lom lom chu aum pon. Aum lou vanga video kaga sem ji hi, mun dang kahop louva, keiho lhang ngei ngei, thu ngei ngei bou kasei ji ahin. Ga khethem tu u tin. Chule, kaga sei nom khat aum e. Hilai Lamka le Kanggui kijot matna lampi hi keihon katou pha uvin. Jan hi jong keihon kaga che in, Pheilanga lou ho koma kaga phat in kaga che in ahile, gari khat hin lamlhang nala akilho lut in. Nala chu atong uva dia chun gari chu imacha lou, alon ji umlou ahin. Ahin, anunga gari full section a mi ni, gari ni a mi full section a pasal ngen an pu. Aloi pau gari o chu don nong don le la, an dalha khum jeng u na. Tho tabang ho hi kingailut, kilungset ngai hi. Nangho kino man, nangho spy gate del lou man chu thupi chu um tale. Nangho sanga jong gari lampi a o ho chu, ana kino jon lai mai thei in la hi in. Akino kho, ana kho jon lai mai thei hi in. Ti chu gel leu chun kilungset mo, kingailut mo dan dan chu. Keiho chakhat bon chu, gate na um chu tamtah kan hi kha jeh uva, VV ho toh. Tucha toh kachoi suh uva. Ahivang keiho ama kona chu, keiho seh kitapouvin, keiho seh na lon ji khet lou ahin. Gari ni, gari thum tabang hi kakham uva. Hilai chu pasal jouse kakum sah uva, pasal jouse chun na katoh khom ahin. Gari gei a kakai sah u ahi. Akhon khetna gari in, gari mama kakai doh sah u ahin. Eiho chu ana boipi ven lang le, keiho umna pha le kon ahin. Lui ga khel chu ahin. Nupi ho, upa han ho hung kal to uvin, ka gari u la khun aboi e tiu. Ati chai chai gari ni anung uva hung kal to. Ga ve le pasal dimset. Chang chu keiho kapho in lai um ho chu. Na kilungset mo thei lou ve. Tunin loipa gari aboi jong le, nanga aboi pon jong le, nanga hung phat khat le boi thei hi. Tia teng min na don da le, na lhaset lou dam ti ho gei a kaga sei pen. Kingailou teng kilungset u hitin. Hichu gari boina chu kho kom ahipon, kho a kona gamla thim ahin. Lamhang, lamkah lah ti da, gam ong lah ahin. Hilai chu, keiho chakhat chun aga boipi da le veng, apotna toh gari toh driver pu chu um den mai thei na. Kingailu jiu te, kilungset jiu te. Gam boi cheh chu toh, langlhang didi hi. Milong toh thim, milong toh Meitei toh, aboi a boi ahi e. Ta chun, tu khel le, langa laina lhai ho hi. Kingailu uvin lang, loi le pai ngen nahi uvin. Ei tia pat keu jing jong nahi uvin. Tia chun kithu khom dil dil te ti jong chu ga sei uvin tin. Gari sot ji lai, gari o ji lai a jong chu. Keihon kakum sah uva, pasal ho hung kum lang sot hu, ni sot hu uvin kati lou leu chu kum chai don lou ve hi. Ka gari sot na pum ve na i vet ji uva, amaho gari sot nga nop ta. Keiho la bun toh, gojuh toh hi jin a. Nikhat dih dih chu ana na le hi e. Gari khat a in tin, asunga tou hon. Lailunga gari son ji ho chu le hoilang gei tam, gari son ji ho chu kouvin po ati, tabang chu ngai ve tang o, kho chu gari son gun se chet ka ba jeng u. Gari son ho chu hoilanga chiu ham, gari son ho chu kou vu pu ga kitiu chu. Nal a nal mo hi. Mo in keiho touna, keiho tou ka tou ka tou ji ji uvin, achi le le va le ho ka lungset ji va lou gari boi teng le tia. Ka ga toh hu ji thu bou, ka ga sot hu ji thu bou ya, gari son gun se se jong ka hi di ji. Tu khel le, kingai nong, ho le ho kingai u le kum chan i ngailut, Milong hon ning sotpi diu hi poi, military ning sotpi diu hi poi. Ata kingailu hiten gari lamkah la loi le pai khat na boi jong le ipi lopi thei ham, ga sem phatpi thei ham ti jong chu geldoh mu tin, ahilou be jong le. Na gari ipi ti ham mu a ti leu chun driver pan aboi nan sei teng le ga boipi thei lou ho. Ahile chun khohpui doh vang ga kidoh, ga kidoh chih chet ngai hi. Boipi thei ho hile ga boipi ding. Boipi mo ho, ajot bong jing ho vang chu, so chu upai umlou hitan. Chong chu ga sei hin tin, kingailut diu. Tua hi langa lut kit tange. Milong ho le Meitei ho hi athingnoi umkhom ti sona ka het nu hitan. Ahin direct a operation akibol thei pon. Ajeh chu, sepai le thingnoi thil choi khat umna a chu kimo va lut thei lou hi. Chule, ka che leu, ka kimu leu, ka kikap diu tina hin. Ka che uva ka mu leu, ka kikap diu tina ahi vanga. Chuchu um thei louna khat chu. Amahon keiho umna hung kap jeng u hilou jeh chun tabang chu ka kibol thei deh kit pon. Chule, hilai chu ka kikap ngei ngei leu. Kuki versus Milong hung lengdoh ding a. Keiho langa kikapna hu a chu mun danga kho hephalou ho, lou che ho, ana tha mai thei u, ana kap mai thei u, kho hephalou a amaho jong tabang chu thil bang u thilsoh um thei ahin. Keiho la operation ka che diu chu la social media a, tuni langa operation ka che diu ahin. Ana kiging uvo ti ho chu la kisei pon tin, operation kiti chu guhthim cha kibol ahin. Chu chu la kisei thei pon tin na. Hei. Iti ham ang kate. Iti got got na ham, iti got got lou ham. Iti pan lau ham, iti um ham ti jong kate lou. Hon nampi he. Jongle, eiho te chu, khai ti le, meithal ginna lang jon te hi ven. Meithal ginna nung ngat lou a, meithal ginna madil te hi jeh a chun, ka lung neo nai sai ji he. Aphat phat jong posah te hi ti ding hin tin. Aphat posah te jong kigot deu ngai kit na. Thil khat chai ma cha, thil jong neilou, thil jong neilou hi la, thil ginna galmun del ti jong chu. Mingol a hi, i kithouvin. Kigot ang ngai dan chu na, ga kigot. Kartus cha jong le, achang mi khat a hi 44, 50 beh, kikoi got tete ngai in tin. Atia thinglhang langa Milong kho toh kinai a um ho didi chu. Langa chu la sepai um pon tin, thinglhang lang ho chu sepai la hung pha pon tin. Keiho lang hi, akhoh tahpi le tu hin Milong toh kikap jong le, jan pung 2 pung 3 sung khel kikap lou mai thei ajeh chu. Lhang cha kinai sepai umna lentah, sepai battalion um, aban le ka kho jouse uva sepai tou kit ahin. Gang chu la ei phe khen mai thei u, pepen operation i bol kho mai thei u, na sot tang kikap deh lou ding hi. Ahin lang hu chu, langa kikapna hu chu mun tin gam tin alu suh kit ding tin langa ho kikap me ti leu. Mi, eiho le ho, eiho te chu, ana lang langa kikau suh, kikau sa, mi apil go sangin hi jeh uva chu. Khat lang ho thilse bol a, khat lang ho jong ti chu um lele ding hi a chu. Ga kigot diu ham ti a chu. Kan sei ahi in. Nge. Thu ka sei le gamtin lamkai ho ngaima thei hung jao kha jin. Nei ngai ka lam jiuvin lang. Lamkai hon jong. Aban jing le thai le. Hitia thugim nei tah tah ho ahung um jong le, in bu video sem ning ka ting. Ka kibol hi khat um ta kei hi. Masanga chu gal thu jong hina hi vanga lampi OP ka chena ho, yo gal hi na ho kan kap jong video ve tam jin. Ahin, chomkhat jouva gal thu ngen bou a kahung lut le. Video hi nge, pa me ve nom in, ngai nom in ahin. Gal thu le le kasei a, aban le lampi lang thu kan kap teng le, koima chan vet nom hita lou. Ka kipatna video ho, ka kin na kipatna na, video kana sem patna video, vel vet nom ta lou. Atai tai, Langkai ta chu mit na, jani jong video ka kap mi, ka vale na ka kap min ahin, ka edit ka bol tapon, kan upload tapon. Ajeh chu, avel um si mipi lunglutna hi tapoi ti chu ka het phat na chu. Henge, henge. Jing le thai lang le, hiche chan phat cha, aphat cha in, hung kivaihom, lang hung kivaihom kit in tin, chule, thuthah la thah um kit jong le, athah tah in, hin hesah kit tange ti chu, nam mipi te koma, achai lang a asei hi e. Tuni video chomcha ga sem jong chu chana kichai sah tau tin. Ana ve a, ana ngai ho chunga kipa thu sei kit uvin. Chule aban video kan sem kit phat le kimuto kisuh kei diu a, bon ma ga kiti mo ve. Tun ha dingin na mon chiken mangpha kan hot tai. Okay, okay, mangpha.